Värska originaal on Taarausku. Nüüd uues keskkonnasõbralikumas Taaras. Värska originaal. Sõidame sööma Chrysler Pacificaga. Tervitame kõiki augustikuu sööma saatest. Järgneva pooltunni pühendame Hiiumaale ja hiidlaste hõrgutavatele toitudele. Kindlasti läheme uurime, kuidas noored omal ajal mahetalu pidama hakkasid ja samuti läheme vaatame, kuidas päikesetõusul mesitarud kanarviku vahele viiakse. Jääge koos meiega! Kotte seisab püsti. Kuna mandrilt Hiiumaale on piisavalt pikk maa, siis jõuab ka rahumeeli keha kinnitada. Viive Kai, kell on veel nagu väga vähe, et miks mesilastega nagu nii vara tegelema peab? Sellepärast, et me tahame nad viia uuele korjamaale ja me saame seda ainult teha siis, kui nad ei lenda, ehk siis öösel ainult. Et kanarpik sellepärast, et kanarpiku õie tolm on veel võimalik saada? Kanarpiku nektarit jah, et see hakkab õitsema augustis, kui nagu muud asjad on tavaliselt ära õitsenud, et see on lisaks sellele, et ta annab meile toitu juurde, siis nad on nagu tugevamad, aga kanarpiku mesi on ka väga hinnatud ja maitsev mesi, nii et kindlasti selle järgi me tulime siia. Lähitoit? Absoluutselt jah, et eriti sellel suvel me oleme pannud tähele, et väga paljud inimesed on otsinud just oma kodukandi toitu ja mett just, et väga paljud tulevadki meile otse talust ostma, kuna siis nad näevad, et see ongi ehe õige mesi ja näevad neid tarusi ja näevad mesinike ja nad saavad aru, et see on õige asi ja kindlasti tahetakse seda värsket kohaliku toiti ja otsitakse seda otse tootjalt ostmist. Ja teiega saab ka väga lihtsalt kindlasti ühendust? Absoluutselt jah, püsikliendid on juba 50 aastat meie talus käinud, aga ootame uusi klienti kogu aeg, et talus saab tulla otse ostma ja lisaks meil saab ka näiteks otse oma taarasse osta, et siis seda prügihulka ka vähendada, mis tekib toidu tootmise juures. Et kuidas hiidlaste koostöökogu aitab kaasa kohaliku toidu arengule? No me aitame sellele nagu päris tõsiselt kohe kaasa ja oleme teinud kogu see aeg, kui nüüd aastas 2009 on koostöökogu rakendanud siis Liider Meedet ja ka teisi projekte. Hea toit, lähitoit, kohapeal toodetud toit on see, mis on inimese tervisele kõige parem. Ja me oleme väga uhked oma mahetalude peale, mahetootjate peale. Ja meil on siin neid õite mitu niimoodi, et elagu Hiiuma ja vaata, mis tassid need on. See on kohvikute päeva tass, millest hakkasidki need Eestimaa suured rahvarohked peaaegu juba aasta läbi kestvad kohvikud pihta, sest et hiidlased said aru, et lõpuks ometi, kui sa kutsud omal inimesi külla, siis see söök on täiesti söögikõlbulik, et ka ametnikud on sellest aru saanud ja nüüd on see kõik lubatud. Nii et me oleme nagu väga uhked ka selle üle.
aga hooaeg tegelikult ei ole lõppenud, vaid vastupidi hakkab tulema uus sügishooaeg, kus meie põldudelt tulevad värsked põllusaadused ja metsad on täis seeni ja marju ja meie restoranid on lahti, nii et me teeme siin ühe sellise vananaiste suvefestivali, kus me räägime Hiiuma loodusest, Hiiuma toidust, Hiiuma kunstist ja paneme selle kõik kokku ja kutsume inimesi siia külla. Tulge vaadake, et see, et august ära lõpeb näiteks, et see ei ole mingi näitaja, tuleb pikk september ja pool oktoobrit ka veel, kui on Hiiumal hästi mõjus ja vesi on soe siis veel. Nii et kes aga tahab tulla Hiiumale puhkusele või näiteks ka oma kaugtööd tegema, siis see on suurepärane võimalus seda teha siin Hiiumal, kui on vaikne, mõnus, hea olla. Hiiumaa arenduskeskus, kuidas teie saate kohalikele ettevõtjatele hoogu juurde anda? No meie saame Hiiumaa tutvustada. Ja meie siin koostöös siis mittetulundusühinguga Hiiumaine toit oleme ka selle aastal teinud valmis Hiiumaa e-poe, et Hiiumaa tootjad kõik siis saavad oma tooteid ka väljaspool Hiiumaad meie. Kui ma tahan nüüd minna ja saada seda ehedat Hiiumaa toidu maitset, et kuhu sa soovitud, kuhu ma võiksin minna ja sisse astuda kindlasti? Kindlasti tasub sisse astuda meie Coop poodidesse, et seal on kõige suurem ja laiem valik meie kohaliku toodangut. Aga kõik meie restoranid, söögikohad, kohvikud kasutavad ka väga palju siis meie toodangut, meie maitsed, et ükskõik millisest toidukoha uksesse sisse astud, igalt poolt sa saad häid maitsenaudinguid. Kuhu ma mandril võiksin sisse astuda, et kus kohas on võimalik Hiiumaa toitu saada? Noh, jällegi Coopoed, Maximarketid, aga kindlasti ka meie veebipood, pood.hiiumaa.ee, et saad täitsa oma koju tellida Hiiumaa maitsed. Kaja, siin on nii head leivalõhna. On see Hiiumaa leib? See on Hiiumaa leib. Meil siin neid väike tootjaid on palju, siis üks tootja võib öelda ikkagi Hiiumaa mõistes on ta suur tootja. Hiiumaa köök ja pagar küpsetab siin selle sama Coop Konsumi seina taga värsket leiba ja toob seda mitu korda päevas siia lettidele. Sellega läheb iga päevaga aina paremini ja ma loodan väga, et ka kõik Hiiumaa külalised leiavad selle leiva üles, et kohalikud juba ammu teavad seda leiba. Kui suur osakaal üldse on kohalikel toodetel siin Coopi kauplustes? No, kui me vaatame Hiiumaa kööki ja pagarit, siis köögi ja pagari osakaal on Coopi poodides 10%. Kui me võtame need pisikesed tootjad veel, et meil on siin maheliha, meil on Hiiugurmee tooted, meil on tahe tooted, kohalikud limonaadid, marmelaadid, siis ma ütleksin, et sealt võib-olla tuleb niimoodi 5% juurde, mis me siis saame 15% umbes on kohaliku toodet. Ja kohalik toode, mis on veel eriline, kohalik toode tegelikult müüakse käest kätte, talust tallu. Et ta ei jõuagi poe riiulitele, et ma saan oma munad naabrimehe käest ja ma saan oma liha ja kartuli ja porgandi naabrinaise käest ja niisugune naturaalne majandus on meil. Ütleme nii, et nõudlust kohaliku toidu järel on ikkagi? Nõudlust kohalikul toidul on ja ma loodan, et ühel päeval on need kohalikud tooted ka poeriiulil, et saavad need tooted ka need, kes naabrimeest ei tunne või on äsja Hiiumaale tulnud. Aga kuna me saame kiiresti siin kõik omavahel tuttavaks, siis ei ole see keeruline. Arno, kuidas väiketootjate eluke veereb siin Hiiumaal? Suvi kindlasti on väga kiire aeg, väga palju külalisi on Hiiumaal, aga ega siis talveperioodil ka ei saa käsi rüppe lasta ja tehakse palju põnevaid tooteid ja meil on hea meel siin kaupuses väga suures valikus Hiiumaa kohalike tootjate toodangut müüa.
aga lisaks meil on suvi läbi kestev Hiiumaa toidutootjate pop-up laadapäevad siin Pagarite pargi serval. Ja igal reedel kõik kohaliku toidutootjad on oodatud oma toodanguga siia välja tulema. Ja kes siis mida pakub? Kes pakub mett, kes pakub maitsaineid, kes pakub sooja leiba saia. Nii et väga suur valik toidutootjate toodangud igal reedel siin Hiiumaal on külalisi ja kohalike ootamas. Mida sa siit selja tagant riiulilt kõige esmaselt soovitaksid mulle? Kas näiteks rabarberi limonaadi või? Suviseks ajaks kindlasti Hiiumaa limonaadid on need, mis janu kustutavad ja mõnusaid maitseid pakuvad, et väga palju erinevaid leedritooteid, kadaka mündi limonaad, leedri vaarika, leedri rabarberi, ja nii suuremas kui väiksemas koguses, aga samuti erinevaid teesid, jällegi meed, Hiiumaa õunamahl, väga, väga suur valik ja visse musu, piimakommid legendaarsed, nii et väga, väga suur valik ja mitmekesine valik. Mari siis Hiiumaal kõige paremini kasvab? Sorti mõttes meie põldudel kasvab kõige paremini Sonata. Aga peab ka ütlema, et me oleme proovinud täna siin ainult Sonatat ja Polkat. Ja kuna sorti või marja sellise tervise mõttes ja arengu mõttes kindlasti peaks proovima ka uusi sorte, siis me järgmistel aastatel proovime kas uut Sensationit, mis on aretatud Sonatast edasi või Aasia sorti, et me kindlasti plaanime sellist uuendust sisse tuua. No mõned maasikad siin veel paistavad põllu peal, aga kui maasikas läbi, siis mis lugu selle vaarikaga on? Meil ongi täpselt nii, et selleks, et me ei koormaks ennast üle nii tööjõu mõttes, ressursi mõttes, kui ka saaksime pikemalt oma hooaega pikemaks venitada, siis meil on, nii kui maasikas lõpeb, alustame vaarikakorjega. Ja üks niimoodi täiendab teist ja selliselt me saame pakkuda inimestele pikemalt tööd, klientidele ja Hiiumaa külalistele pikemalt värskeid marju. Nüüd aga teeme saatesse pisikese pausi ja õige pea oleme tagasi koos teiega siin imekaunil Hiiumaal. Värska originaal on Taarausku. Nüüd uues keskkonnasõbralikumas Taaras. Värska originaal. Värska originaal on Taarausku. Nüüd uues keskkonnasõbralikumas Taaras. Värska originaal. Sõidame sööma Chrysler Pacificaga. Tere tulemast tagasi Sööma Hiiumaa erisaates. Me saate teises pooles läheme külastame Tuuletorni elamuskeskust. Maitseme väga maitsvat ja ehedat Itaalia jäätist. Ja samuti uurime, mida pakuvad meile Foodstocki elamustoitlustajad. Head vaatamist! Kaire on mahetalu pidanud juba 16 aastat. Kaire, mida peale kollase porgandi veel mahetalu annab meie keldrisse, safrisse ja toidulauale? Esimeseks ma korrekteerin, see ei ole mitte kollane, see on valge porgand. See on valge porgand? Ja. Aga ta on kollast värvi. Kollane mul seal kastis, sa võid pärast võrrelda. Võrdleme pärast. Ja. Aga mida saab toidulauale? Saab kõike head ja paremat. Kitsedelt saab piimad, juustud, jogurtid, lammastelt saab liha. Aklia, nii, ära, Jüri. Siis saab põllu pealt saab juurikaid, kartuleid, porgandid, peedid, sibulad,
nipet-näpet veel väikseid asju, et kuigi põllulapp mul ei ole suur, aga vähemalt enda pere ja siin vähemas määras kohalikku saavad ka ja koolid lasteaiad on ka saanud eelmine aasta. Sõid kõik ära. Aga mida kitsed annavad siin mahetalus? Kitsed annavad piima, annavad sõnnikud. Ja jogurti. Jogurtit. Vaat ja jogurtit peab tegema. Et nii juust, jogurt, määrdejuust, et neid ma siin valmistan ise oma koduköögis. Mul on väikene talupood, mis juba 6. aastat. 6. suve siis eksisteerib, et siit saab kõige värskemat ja kõige suuremas valikus toidukraami. Ja kus kohast tuleb energia, et kõike seda teha? No, osa energiat me kasutame päikeselt. Et meil on päikesepaneelid nüüd juba 3. suvi. Ja kuna suvel on meil kõige suurem tootmine, kõik need piimatöötlemine ja asi, et siis suvel läheb meil meie majapidamises kõige rohkem elektrit ja suvel päikesepaneelid toodavad kõige rohkem elektrit, nii et need päikesepaneelid on jätkusuutlik toitu tootmine lihtsalt. Millest ma olen aru saanud on see, et Hiiumaal on reaalne võimalus üle süüa. Kõht on punni söödud tõepoolest ja Kristina, ole hea soovita siin tuuletornis. Kuidas nüüd võimalikult efektiivselt kaloreid põletama hakata? No jah, et tõesti, et kui kõht on punni söödud, et siis on võimalik tornis 6 korruse peal neid hakata kulutama. See on läbi lõige Hiiumaast. Hiiuma loodusest, ajaloost, hiidlastest, Hiiu huumorist. Et seda kõike saab siin näha, tutvuda sellega, saab ka nuusutada asju. Ja ma tahaks öelda seda, et isegi need metalliistakud, et ka nendel on oma Hiiuma lugu, et nad on saanud täpselt selle takti ka ühe Hiiuma loo järgi, et arhitekt siis sidus muusika arhitektuuriga. Rudolf Tobias on siit kuskilt hästi lähedalt pärit. Just, siit samalt käin linnast ja Rudolf Tobiase järgi ongi ka meie kohvik nime saanud ja nimeks ongi Ruudi. Oleme tulnud keha kinnitama ühe väga vahva nimega kohvikusse, selleks on kohvik Ruudi ja peakokk Tago. Meeletu soolaseisu on, mida head soovitad? No, täna eripakkumises on kindlasti meil Hiiuma maheveeses tartar. Et kindlasti soovitan seda, olen seda nagu teinud erilises võtmes, natuke gurmeed, natukene kohaliku maitseid, et kindlasti soovitan. Aga ma olen ka väga suur magusa sõber, et kindlasti tahaks mingi magusa ampsuga peale võtta. No meil on siin vitriinis on igasugused erinevaid kooke. Magused on nii igale ühel inimesel on põhimõtteliselt. Sinu firma kook, mida sa soovitad alati, kui tulevad ka kauged sugulased küll? No ma enda lemmik on ka menüüs esitletud üliste, et porgandi kook Astelpaju on seal kõrval, mis tuleb ka siis Hiiumalt. Kohupiim, mille me ise teeme siin koha peal. Ja väike jäätsepall, mis annab sellele siis kõigele nagu veits nagu värskust. Ja kohvi täis kõrvale ning... Jaa, täielik nauding, just. Buongiorno, Michele. Buongiorno. Sono Lauri, sono un ragazzo estone di Tartu. Come va, Michele? Bene, va tutto bene, dai. Io sono di Forlì, una città vicino a San Marino, Ravenna, Bologna. What is the most popular ice cream here in Mamma Mia? I would say pistache, magicas, vanilla. About vanilla, there is a bit of
issue because I buy real vanilla, but it gets often confused with the white ice cream, which is made only with milk. So when people come, it's a bit, I have some issue to explain. And this is the real Italian ice cream? It's a real Italian ice cream. It's both, it's made with Italian ingredient, but also with local milk, which I'm quite proud of. This tastes so good. Thank you so much and have a nice summer. You too. Woodstock meenutab mulle kangesti üht rockifestivali. Selles mõttes sa ei eksi. Et see meie kooslus siis sel moel süüa tegema hakata, noh, ei ole kuigi vana. Ja kuna Sveni perekonnimi lõpeb Stockiga ja food on siis see, millega me tegeleme, siis see Foodstock ja Woodstock kõlas jälle mõnusalt. Ja et kokkuvõttes olete te siis kaks sellist ägedat naabrimeest, kes saavad jube hästi läbi ja teevad jube hästi süüa. Noh, kuidagi me oleme niimoodi kokku saanud, jah, ja kõik märgid näitavad, et me oleks pidanud umbes 25 aastat tagasi kokku saama. Ja tõenäoliselt võib-olla saime, aga lihtsalt me ei tunnud üksest ära. Aga seegi, mis sa kõik ütlesid, see ongi tõsi, jah. Ja köögis mässata meeldib meil mõlemal. Sven on kindlasti suurem spetsialist kui mina. Õppinud kokad me ei ole. Ja kokaks me ennast nimetada ei saaks ka, ma olen pigem hea toidu tegija. Kellel mõnus üritus tulemas näiteks samamoodi oma kodu aias, siis teie toote toidu kohale? Mitte ainult kohale, me teeme koha peal selle ka valmis. Räägite juttu ka juurde. Ja räägime juttu juurde, et meie võib-olla eripära siis võrreldes teiste cateringi või toitustuspakkuvad kooslustega on see, et me oleme vahetud, me oleme kohal, silme all valmib ja selle võrra see on võib-olla eksklusiivsel. Sven, mina olen valmis. Viimane näpunäide, kuidas teha see nii, et see maitseks nii hästi nagu täna sul? Grillid. No ma arvastan ise puhtad maitsed. Ja lamba puhul ka ettevalmistamine on siis enne grillile panekut peale soola vipra, ma ei pane midagi enju. Ja ülejäänd siis nüansid tulevad siis võib-olla nendest lisanditest või kasmest. Siin ma olen kasutanud klassikalist rohelise vipra kastet, mis on nii-öelda konjakiga kokku keeretud. Ja täiesti naturaalselt värskelt köögivilju. Et võimalikult puhtad maitsed saada, et mitte mingisuguste erinevate marinaadidega seda liha ära tappa. Et pigem seda teed minna. Kuidas teiega ühendust saada? Noh, nagu tänapäeval kõigil kombeks läheme sotsiaalmeediasse, võtame sealt välja Foodstocki ja Foodstocksi silmad seeta, nagu näitab kiri. Ja sealt saab meiega ühendust nii telefoni teel kui kirja teel kui ka sinna kirjutades. Selline saigi tänane Hiiumaale pühendatud sööma erisaade. Uute põnevate kalateemadega Hiiumaalt oleme eetris juba veidi vähem kui kuu aja pärast. Seniks aga ilusat suve jätku kõigile! Kohtumiseni 7.–9. maini 2021 Tallinna Lauluväljakul.